Shalom, Horas Madihita Saluhutna, Parhalado HKBP Kebayoran Baru, Pasahaton, selamat hari Minggu, Madihita Namandohoti Parmingguon di Manogoton, na adong di gereja, manang melalui live streaming, manang di DIP. Tarlumobi turuas na ondope mandohoti Parmingguon di gereja HKBP Kebayoran Baru, Upasahat Hamima, selamat datang, selamat beribadah. Andorang tapuka parmingguota, martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji Tuhata, Marede Hitasian buku ende nomor 10 ayat sada saat sahatu ayat tolu hupuji hupasangapho. Hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Bangso na bardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang nabolon. Bicardo sada panondang di aka na mangingani tano na nilinggoman ni hamatean. Marongoman bangsom rosian lomona di ari parporanganmu. Marpahean habadiaon, songon nabur sian apuan ni ados torang, rodo tuho paranganmu akka na uposo. Haleluya.
mahita. Ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Betlehem. Sai pinuji maguarmu nabadiai ala naung ditikirho hami bangsom. Ditogu hodo hami sian haholomon tu hatiuron. Jala dipadomu hodo hami naholang hian sian ho. Gabe saor muse dohot ho. Gok halalas ni roha dohami alanii. Sai jaloma hamuliateon ni rohanami. Naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amin. Hundul mahita. Marede muse hita sian buku ende nomor 187 ayat 2 denggando panugum. Tangihon hamuma patik ni debata, imasian patik paonopon sahatu patik pasapuluhon. Patik paonopon, unako mamuno. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi hal yang ngani roham bagas ni donganmu. Dang jadi hal yang ngani roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahatna, atong rap manggi dogogo mahita tu debata, laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, saya pargugu imahami. Mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende musehita sian buku ede nomor 217 ayat sada dohot di ayat 2. Namarsak roham. Jongjong mahita. Tatopoti madosata di adoban ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomor roham midah hamatean ni pardosa.
Mulak manian parjahati tumadikon dalanna, asa mangolu ibana, ido dipangido roham. Alani ubahen dipangido hami, sai sudati ma toru-torum, asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-bagani debata taringotu hasesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Jahoba, nunga pola hupasisi aka pangalausim songon obun, jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak maho tu ahu, ai ahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Undul mahita. Marede hita sian buku ende nomor 137 ayat sada dohot di ayat 5 namar mahani hita. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Rom 10 ayat 10 pitu 1 ayat 20 marsikat soring mahita majahasa. Hu apoi mahamu akadongan jagahon hamuma aka nama bikasi parsalisian dohot pargasipan mangalo poda naung ginurohon muna jala pasiding hamuma nasida. Hite-hite hatana sida uli jatara tabo di pinggo. Aidunga tarbarita pangoloyon muna tu saluhutna. Ido halalas ni rohaku di hamuna. Alai nuaeng ma di rohaku marbisuk tunadenggan hamu. Polin pasidikon naroa. Alai tibuma rohasan di dewata pagdami sibolisi tutoru ni patmuna. Idongani hasini rohani kohata Yesus mahmuna. Ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Marede musehita sian buku ende nomor 220 walu ayat sada 1 ayat 2 Yesus haposaku.
adalah anakku. Yesus apa sangku, unang au pasangku. Jongjong Mahita. Oh sambing rajaku, jodoh olo aku, napa som doa di raja ono, sonang maroh aku, tung tak kasih aku. Oh sambing rajaku, jala olo aku. Ta tidak kon ma haporsiaot tai, songon nahina tidak kon ni dongata sahaporsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Porsea di bata Jahoba, hido ama pargogona sohatu dosan, na mapalangit dehotano. Au Porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jahoba na sasadai, imana ditumbuhan si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andoran sohabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hopi narsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun di bata Jahoba, amanai pargogon nashatu dosani, disi maibana paimak sogot tu tanoon, mangomi halakna mangulu dot. Au Porsea diton di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hak Kristen akan nabadia, doh dia sesani dosa, doh dihatai namandok, mulak mengeludos sogot daging halak naung mate, dohot dia hangoluan na sora sudah. Amin. Hundul Mahita. Tabegema kor sian paduan suara inahana.
tabigema tikting di Huriatta. Tikting di Huriatta Minggu tanggal 20 Desember 2025. Na parjolo guarni mingguta sadarion ima minggu dung ari Natal doho topik pabotohon aka pabenan ni Jehovah. Na paduahon padidion na badia. Sadarion minggu tanggal 20 Desember 2025 patupan ni Huriatta do padidion na badia di permingguan bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB. Tu anak kota ima Sereduma Elisa Abigail Borusiahan, anaknya Mata Jonathan Mariho Nathanael Siahan, dohot Omega Basana Borusamosir Sian Sektor Sion. Napatuluhon ruos namording. Na di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025 nasalpu, nunga marujung ngolu inang Roslina Sinur Hayati Hasibuan Borusitorus, umur 83 tahun, alamat Jalan Merpati nomor 1, Komplek Dephub Kebayoran Lama Selatan, Sian Sektor Sion. Nunga dibuat tu udian na di hari Selasa tanggal 27 Desember 2025 di TPU Tanah Kusir. Na paduaho na di hari Rabu tanggal 24 Desember 2025 nasalpu, nunga marujung ngolu inang Miana Purba Boru Parapat, umur 80 tahun, alamat Jalan Keramat Dalam nomor 10 Sian Sektor Satahi. Nunga tu udian na di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 di TPU Tanah Kusir. Na palimahon perpunguan bodari ujung tahun. Hari Minggu tanggal 31 Desember 2025 patupaon ni Huriatta do perpunguan bodari ujung tahun namar Hata Batak masuk pukul 4 Botari maringana di gereja. Namar bahasa Indonesia pukul 4 Botari, maringana di Serbaguna A, dohot namar bahasa Indonesia pukul 7 Borngin, maringana di gereja. Ibadah awal tahun 2026 pukul 00. Tanggal 1 Januari 2026 pukul 00, ima kebaktian awal tahun baru 2026 dipangido tu sude keluarga. Asa tapatu pabe ibadah di bagas tabe. Pilihan naung terkumpul boima ipasahat tu gereja. Kebaktian tanggal 1 Januari 2026 di Patupa Huriatta do kebaktian tahun baru 1 Januari 2026 pukul siawib maringana di gereja. Dung sidung kebaktian sude padita HKBP Kebayoran Baru mangotang sude parhalado dohok sude ruas Lau Martau Baru. Napawaluhon pembagian kalender dohot almanak HKBP. Sadarion Minggu tanggal 20 Desember 2025 dung sipul permingguan dibagiho do almanak HKBP dohot kalender tu sude ruas. Maringana di jolo ni alaman ni gereja melalui Ganup Sektor Rabe. Pasiahon persembahan bulanan 2025. Mardomu tu nanaing marujung matau 2025 on. Pinangido tu sude ruas. Asa pasahato pelia bulanan tu huria. Informasi na berhubungan tu keuangan. Boima menghubungi Ganup Situa Sektor Nabe. Manang tu bagian keuangan ni Huriatta. Napa 10-on rumah jalan hidup baru sudah terjual. Sesuai rapat Huriat tanggal hari Minggu tanggal 21 Desember 2025, rumah jalan hidup baru diusulkan agar rumah tersebut dijual dengan 3 kategori harga. Kategori pertama, harga 1 miliar jika yang menawar pendeta yang sedang bertugas atau pernah bertugas di HKBP Kebayoran Baru. Kategori kedua, harga 1,25 miliar jika yang menawar adalah Jemaat HKBP Kebayoran Baru. Dan kategori ketiga adalah 1,5 miliar jika yang menawar adalah di luar Jemaat HKBP Kebayoran Baru. Mengingat
bahwa Pendeta Luhut Simbolon telah melakukan penawaran sebesar 1 miliar lebih dari 2 bulan yang lalu, maka rapat jemaat menyetujui dan memutuskan Pendeta Luhut Simbolon berhak menjadi pemenang. Yang ke-11, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dan ulang tahun Ari Perbagason. Parhalado dohot sude ruas ni huriata pasaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Perbagason, tu sude ruas ni huria, na tubuh manang na berbagas di tanggal 21 saha tu tanggal 27 Desember. Saya tuhat tama nama masu-masu, molo tung adong ruas ni huriat tanah sutar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni, di pabua ma tu ganup situa di sektor na, manang tu sekretariat. Aka tikting na so jinahahon hobar tu tikting cetak sadarion dinggam mata jaha. Songo di masahat ni tikting di huriata di bagasa minggu sadarion tayongok bima manangnya koni tujolo ni tukata. Tabege makur sian paduan suara seksi Paropuan.
Asata pungu peleata, pilihan sada A dot sada B, marede mahita sian buku ende nomor 755 ayat sada rodi udutna, haposan ho Tuhan. Haposan ho Tuhan,
Dami di debata na sumurung sian salu na roha. Ima mangarajai ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita salu na manginang. Selamat hari Natal madihita salu na. Tatangihom mahata ni debata barita nauli di minggutta sadarion di minggu dung pesta Natal imana dienet sian Pesalmen 105 ayat sada sahatu ayat onom. Pesalmen 105 ayat sada sahatu ayat onom. Tapayuti hukma di bagasa rohata songonom ma dirok disi. Puji hamuma Jahoba, barita ho kamuma guarnai, paboto ho kamuma di tonga-tonga ni aka bangso aka pabahenan nai. Edeo kamuma ibana, palu hamuma parhinaloan upuji ibana. Marnonangi mahamu taringo tu halongangan aka nabinahen nai sudena. Tunggulo kamu ma guarna na badiai marlas ni rohama akka na mangalului Jahoba. Sisiri hamu ma Jahoba dohot hagugon nai totong ma lului hamu buhina. Sa ingot tamu ma halongangan akka naung binahen nai akka tadda halongangan naung binahen nai dot uhum akka naruar siapa manganna. Hamu ale pinopar ni si Abraham na posonai. Hamu ale anak ni si Jakob akka na pinili nai. Disido sahana. Hurian itu hata barita nauli di minggutta sedarion di pahobbar tu topik ni minggutta na madok pabotohon akka pabahenan ni debata. Di sejarah ni buku Pesalmenon akamanginang Pesalmen 105 di pasahat di paad dari tutonga-tonga ni bangsa Israel laho pasunggulhon asa unang lupa dia kapabahenan ni debata naong jinalo na sida di tonga-tonga ni nguduna. Manang jok idok Pesalmen 105 hon sa hirapan atapa tupu di satokin lau marnida songodia di bata marumudu-mudu ngulu ni bangsonai saat tu napalumehon akka pasu-pasu di tonga-tonga ni nguluna. Lau songodino nang tuhita situhu ni turpuk jami taupe nang manuguyuk kita satokin marnida tupudi perdalanan ni nguluta ala satokin nari da pola liling nabi amang inang salponotama tahun 2025. Alani minggu dung pesta Natalon mabuah kita satoki mernida tupudi akka dalan ningulu nang tabulus. Meragam akka pengalaman ningulu mungkin di las ni roha, di akka habuk ni roha, nabui mamulus di tonga-tonga ni perdalanan ningulu tai. Alani nang idot tai satokin do lau patuguh ka porsyota padok pabua di batado mangaramoti hita. Tersongon ni edeni parupuat sinaking idoi. Tama pujion Tuhatai ala ibana sumarihon ngulutta. Idong gunata haporsiai di bagasa sataunon, buita pajupang maeng di sona manginang, terlepas mang nasongod dia pe keadata sukacitata, hahi pasotna, alaina taida satok itu pudi, songoni mabalgan di mata, mangaramoti do marmudu-mudu ngulutta siganupari. Ala kelemahan ni hita zolma murah lupa. Dia akan nadinggan na binain di bata di hita. Unang majo tu di bata aru tu dongat jolma bodo si pata lupa nadinggan nang jinalo na binani dongan. Ido uban arong 1000 kebaikan yang kita lakukan dalam suatu waktu bisa hilang oleh karena satu kesalahan yang kita lakukan. 1000 akka pabahenan nadinggan nang tabay turong at tajolma buido magoy seketika alarong nahurang lubi tabayan tu ibana lasonino nang kedan ibangso di tonga-tonga ni turpukon
Alani di pasunggulon, di patugu hapor siota. Asa ditugihon parpesal menoddo hita aka amanginang. Mulak tu partodion nasoholan manaringoti taringot tu pasu-pasu na pinasaan di batatu hita. Alai termasuk dotong taringot tu na pahotton parsauratta do debata di tonga-tonga ni ngulutta. Di bagasan ima gabe jupak kita ma. Panatapat tujulu neng salponota tahun 2025 on, manatap tujulu tu 2026 jala pahotok kapor siota debata dotong di julu. Madongani hita, marmudu-mudu hita, lau mangula akka si ulota. Alani di bagasat tulu pangaripunan na pinasahan ni turpukon amang inang nakindidok na perjulo puji hamu Jahuba. Napaduahon baritahon guarna. Napatuluhon pabotohon hamu di tonga-tonga ni akka bangso akka pabahinan ni. Tugas ni akka naporsia. Tugas tadui. Mamuji Tuhatna imana perjulu ala disudiak ka pabahinan na di tonga-tonga ning uluta dakola di bagasat dirita pamujioni sudiak ka na binayan di debata di bagasang uluta ikon haruar dui buanota baritahon tabaritaho sudiak ka pabahinan di bata na tazalo sanggiat akan na tumangihos sa petaruli jala pabotohon tuak ka bangso akan na soporsea dope tu debata marihite-hite panidangion ning ulutna si Ganupari. Alaidok akamainang kehidupan orang percaya seharusnya menjadi panggung kemuliaan Allah. Di mana rasa syukur, doa kita dan kesaksian kita bukan hanya diucapkan, tetapi terlebih menjadi bagian daripada buah kehidupan kita. Ibadah naking bahwa kehidupan kita ini adalah panggung kemuliaan Allah. Songondang ta rayahon marhite Natal, gudang aka refleksi nama make altar ni huriat tahun. Nah, termasuk doa ka liturgi reflektif. Itu menjadi sebuah panggung yang lebih mudah untuk menyatakan kesaksian, kebesaran habel gaun itu watai di hita. Nah, sonari ngulutai magabe panggung kemuliaan Allah. Na bui idaw ni halak manang na idia pehita maringanan. Mang na idia pehita mangula. Ngulutai gabe tiruan may di tonga-tonga ni ngulu ni akka na saur dohot tita. Alani amang inang tabiring maseda-seda na perjulu puji hamuma Jahuba. Mamuji Jahuba itu pondasi utama ngulu ni akan naporsea. Ibarat songon bagas joroton akan manginang boy hot jongjong bagas joroon penopang utama adalah pondasi. Molo denggad do pondasi denggam masudi. Kokoh, utuh, nyaman. Nah, jadi bangunan ipe patuduhon simbolis sebuah kekuatan, kebesaran dan orang yang tinggal di dalamnya juga nyaman, damai, sonang. Tahilala. Nah, jadi dok mamuji debata nah, diibarat terdui songon pondasi na kokoh, pondasi utama kehidupan iman kita, iman orang percaya. Nama dok debata na setia, nama gugu para siroha, para labas siroha do tuhatai jelasaido tahati dakon di tonga-tonga ni nguluta. Alanido na menarik di si adong penekanan na pinasa ni para pesalme di turpukon. Idok puji-pujian ni nah, di pihak kon olat tu di batado. Dangun asing. Nah, tuhatai do nagabi pamusatan ni pamujota. Jadi mau lutung dileo petuhita misalnya gugu hai pason bisuk mangula di tonga-tonga ni huria makobasi
Tarpasu-pasu sudia ka ulota, ulamuna ka manginang, usaha tapi berhasil, keluarga ta berhasil dengan, akai anak kota dengan, pahopumuna pe dengan, magudang, gabi ka pahopu na mabual lasiro adio puna. Ale pamusatan ni pamujio dak tuhitang dang alani hitai. Dang alani hagugutai. Para pesalme majo kita sude na sanadong di bagasang ulutai pamusatan na pamujiota hola tu debatano. Alani do fokus na paling utama mamuji debata dang ala natazalo akaragam pasu-pasui si di bana. Alai alani debata mual ni pasu-pasui naradi totong manarihon nasa narikot di bagasan muluta. Aladak kasuhatan kadinggan ni basana di tonga-tonga ni mulu. Alanido amanginang bersyukur juga adalah merupakan suatu tindakan untuk melawan godaan yang bisa membuat kita sombong rohani. Bersyukur juga menjadi satu usaha bagi kita untuk tetap mempertahankan kerendahan hati kita. Songonna jinuhuni Tuhata. Bersyukur juga menjadi salah satu usaha bagi kita untuk tetap mempertahankan ketaatan kita. Ada ngadong na mangaliw pasu-pasu nasing dukon ni Tuhate holan ibana do natahapur siya inabui mangalihon pasu-pasu di kita. Alani aka amanginang memuji Tuhatai tudus dui na mengakui habel gaun kedaulatan itu hatai. Debatado na mga ramoti mulut si ganupari. Jala iro na kinedok ni ide ni inahan nate sejauh kita berjalan, gitu kan? Nah, Tuhata do nama dongani. Sadaw ni dauna perdana napta alay di bagasan pangaramotion ni debatado. Tuhan yang memelihara. Itu tenang. Alay neking song naga khawatir daw neking na nako inang na tu karo karita aga mulubuy unang pulay pa sabi tenang ate. Baby song na makatahay menekido amang situata situa bicar situ orang. Gabi song na niku buti do turu peneking torinang turuni nang kadang jolo di paima. Gabi song na dia unang ipaksaw na tenang ate. Saya molo buama dia ma yang lebih nyaman supaya na mangudun EDP asa macai lamdesip. Nah, di Rom walu ayat 24 idok do si aitabo todo. Nah, mulia Indonesia do kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Imana berjulu. Na padua hon marhiti na mamuji Tuhatai taganuk tiki ido na manopa hapor siyaw tay gabi hapor siyaw natang. Bersyukur membentuk iman kita menjadi iman yang dewasa. Jadi iman kita ini juga menginang harus terus diasah setiap hari. Tersongon nabi nani tukang cukuridui moloso di asa cukurrei moloro halak marpangkas budu do gebe komplain ala ternyata gebe hacik dotong molo peso cukuri molo so tajom. Nah, ai gebe dirari kido buhi. Nah, hapor siang ini bodoh gebe tumpul kalau tidak diasah. Bagaimana cara mengasah iman kita supaya makin dewasa? Bahwa Mazmur 105 katakan bersyukur pertama. Madok bauliate itu di Batak. Di Filipi 4 ayat onomi takas sedeki di Indonesia, janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, meskipun kita akui amanginang dangat ado kita na pungun yang isona so ya khawatir te.
Sudah itu ita ya kuatir amanginang noeng na pungusyo. Begitu dah. Ale didok perpesal didok apostol Paulus di Filipi 4 ayat 6 itu. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tapi dilanjut, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu, termasuk itu hal kekhawatiran tadi. Nah, nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Jadi dia tetap ada penekanan kepada ucapan syukur itu. Ala didok saya Tesalonike masa lalu bersyukur, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Yesus Kristus bagi kamu. Jadi mandok mauliate memuji Tuhan tai dada holan reaksi emosional ya manginang alai ge bisa ada haputusan ni hapursiau di hita ala taboto terbatas do gugutta ke kuatatta ala ni ikut ditopang marhiti hagugu ni Tuhan do hita laho madalani ari-ari ngulutta dung dileu gugu tu hita laho memuji Tuhan tai di juma tu hita nuaing ima baritahon guarnai serukan namanya jauh-jauh baritahu guarna gak bisa ada odolat dui asang giat walan tergantung marhaposan tu di batah itu ala taruk neking terbatas do guguta terbatas do wasota laho patupa aka ulutta mengadupi lumubi aka namaul di tonga-tonga ning ulutta alani di barita nauli di hatan itu hatai dak tersirang goar ni tu hatai sian pribadina. Nama Tuhan itu melambangkan karakter, kuasa, otoritas dan kehadirannya. Alani ditikki tabaritahon goar ni tu hatai tababotohon tabaritahon las gebiadong do disi sada panidangion ola tuhate do mual ni pangurupion mual ni gugu mual ni pakirimon mual ni haluaon di tonga-tonga ni dangadok kaluau dina asing dukon ni tuhata. Pemasmur tidak mengatakan andalkan pengalamanmu, andalkan kekuatanmu atau andalkan kemampuanmu, dia tidak katakan seperti itu. Alai didok baritahon guar jala didok neking disi kamanginang mamaritahon guar itu hatai gebi bagian ni ekspresi song namaride mahamu akenang. Itu adalah ekspresi iman yang kita lakukan. Na pinatupan ni hamu akenang mamaritahon guar itu hatai. Dak sudah halak lomoroha mabigi barita na tapasahat. Apalagi mabolo barita na uli na tapasahati mungkin manusuk tu bagasan ati-atena. Sipatan yang marjami tapi ngaulo hati-hati. Apalagi alani media teknologi yang semakin hebat. Bisa dipotong-potong khotbahnya amanginang GB seolah-olah kita menyatakan suatu pernyataan yang salah. Ngagudang songni au ngahui alami songni tong. Jalan hidupan menghadap tu polisi. Karena dipotong-potong enggak utuh khotbahnya. GB sehira nama maritahon hatana suding mau di jamitei panggil kita hadapi dalam mulati madong uriat to dalam yang pertahanan tado multimedia menjadi alat bukti yang kuat ke polisi, maka disitulah ditonton khotbah itu secara utuh dan benar bahwa saya tidak pernah mengatakan yang tidak apalagi terhadap oknum atau terhadap pemerintah. Makanya dalam khotbah juga sekarang dalam ilmu homiletik
sudah dilarang untuk menyebut nama orang, nama korporasi. Nah, karena itu bisa dijadikan alat untuk menuntut. Di mana jago teknologi nuaing untuk membantu manusia begitu cepat untuk memahami informasi yang ada, tapi juga efek negatifnya bisa dipakai orang-orang yang tidak bertanggung jawab untuk melakukan kejahatan, penipuan, pemerasan, dohot akalan asing. Nah, dengan dota bari tahun kuar itu hatai alai budu ke asing diputar balikkan. Alena rumikot asong unang terjadi songoni di dot neking. Nah, tabari tahun mah guar itu hatai song hataridaan nih serp irohata. Dengan berseru manusia mengakui bahwa ia tidak mampu hidup sendiri tanpa penyertaan Tuhan. Mulu dileo pe bisu dita, dileo pe gugu dita kamangina. Mulu bu pe nuang tatata ngulutei dengan ale terbatas do gugu dita. Lau mangaramoti sude narikot ngulutei hobar tu pikirata. Ikon udangotta, ikon jogota do Tuhan masuk tu bugasan. Jadi itu nanti setahun di kina salpu. Immanuel, di bata madongani kita. Jadi itu tujuan ni benaro tu hatta. Ale si pataulo dulu lupa kita nasuharo nasoro tu hatta tu pertibion. Seolah-olah dia jauh sekali. Ibenarong gua edit tamat dok bahwa Allah itu sejauh doa. Editik kina martangia kita di situ kita makata-katai face to face. Ati peso tarida wujud ni Tuhan ya lai ditik kina martangiang kita talupit tangata padu-padu do hita makatai do Tuhan dangadong na membatasi hita makatai na julo narubi ditik pada narubi dak boy songoni ikom malim do lao tu inganan na paling badiai pasahatot tama akka pangidot ta asaiba na manangyakon alai dung dipai baru marhite Yesus Kristus ay Kristus madaga bidala pardamia di hita langsung do hita madok alea ba alea mang taju guar itu hatai laho mangidu akka si pangidota jala taruh neking mamaritahon guar itu hatai tapatu pa metur song ekspres ini haprosiota siganu pari molo di Ibrani 10 seda onom di rok Indonesia tetapi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Jadi ini bisa koreksi terhadap kita mengenang semua pelayan di gereja juga, Padita Perhalado, Situa, nah, pelayan non tahbisan yang aktif melayani di gereja kita. Nah, Ibrani 11 ayat 6 ini perlu kita renungkan. Supaya nanti semua pelayanan yang kita lakukan ini orientasinya jangan menjadi self-oriented. Untuk mencari penghormatan kepada diri sendiri. Semua pelayanan yang kita lakukan itu akhirnya membawa kita untuk mencuri kemuliaan Allah. Padahal sebenarnya semua yang boleh kita lakukan dalam pelayanan, di gereja, di masyarakat, dimanapun kita bisa melayani, itu menjadi cara bagi kita untuk semakin memuliakan nama Tuhan. Iko guarnero na sutibu. Johanero si Johannes itu. Ibana lam turu, alai tuhatelam tumimbul. Asa marhiti-hiti hapur siaon ido membuat kita lam halomoan berkenan dia rupan ni Tuhan. Asa marhiti-hiti marhiti nata tabaritahon kuar itu hatai ukak madalan dihita lau majalo pangurupion basa-basa dia rupan ni debata. Di Mazmur 34 ayat 10 lalu apabila orang-orang benar itu berseru-seru maka Tuhan mendengar dan melepaskan mereka dari segala kesesakannya. Jalan petuluhon amanginang di si pabotohon memang agak beda tipis mamaritahon dohot pabotohon itu kan napa duahon baritahon napa duahon pabotohon itu nek di si mamuji tuhata mamaritahon dohot pabotohon akka pabahinanna di tonga-tonga ni akka bangso
Jadi ada tugas spesifik eksternal di luar. Tak kalau di bagasa komunitas taibe, alai di Tokyo di Joma hitam mai haruar sia komunitas tai, pabotohon. Sudia kapabahenan ni debata, nang tazalo itu ngatungan di bangso. Menjadi sebuah kesaksian. Nah, manang na di dia hita pajupang marsaur do dongatai. Memperkenalkan perbuatan Tuhan sebagaimana topik ibadah minggu kita adalah tanggung jawab iman kita kepada Tuhan. Asada kolan marhitin na tahatahog be di bigi halak taringo tutuhatai alay nung nga di ida na sida langsung marhite-hite akapabahinata. Dito nga to nga ning guru. Ta pabotohon. Langsung. Asa gabi barita na mangului di na tumangyosa. Jadi gabi bersaksi. Pabotohon itu diterjemah oleh Indonesia. Bersaksi. Jala kesaksian tai, iko kesaksian na betul-betul, naung bukas sian bagasan rohata. Jadi bersaksi adalah panggilan setiap orang percaya. Dakola tugas ni paditatta, perhala dudam. Alai tugas ni sudia kana percaya di sada Petrus 2 sia di dok, tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. Ini tugas tak. Ay bangso na pinili domu hamalimun naraja. Ido umay molo di keluarga ni halak Kristen amai di guari do gebi malim, imam, pemimpin. Gebi gereja na me do rumah tangga taya kamanginang. Dung marpungu hita di gereja na bulunon. Dung iborhak do hita itonga-tonga ni perngulut tabe di tonga ni bagas tabe ima gereja na meti. Songoni nang di perngulut ta siganu pari asa tabaritahon. Jala tujuan na asang dia lamar mulia guar itu hatta. Ido tujuan kesaksian. Pati bulhon guarna. Itonga-tonga ni yakka bangso. Di pesalmen 10 nama tului. Bari tahu kamu ma guarna di tonga-tonga ni yakka bangso. Asa sun timbul guarnai. Dang apala gebe setiap hari misalnya ka mangina gebe marjamitai hita daang. Alai marhiting ulute do. Hatana haruar siapa mangatai gebe ka hatana gok halap bohon na tau pangulu persauran. Manang na idea hita marsaur saya di halungu tokkala. Anong do songoni niya manginang? Nah, anong do di ba do nganon asal roy ba na to siya da perpunguan saya mangelak jolma. Ngahudul hita songonon hola roy ba na merek seda-seda. Bah, ano na yang naruh kan? Hape na setiap hari asal roy ba na pasupang doan na mendominasi makatai menggurui parwarwahon ngata siganu pari. Nama buan akadame lasiroha. Sayang gia masih hol rawani zol matuita alani akan adinggan. Adung dosongoni amanginang. Memang molo marujung ngulu dongatta. Jarang do piye binoto. Ay memang tiki mangulu amangon nada jalanon. Dakyar pe hubigi songoni nga 25 tahun na mau padita. Mulai sian Samosir, Toba, sahat tu Jakartaon. Dakyar pe hubigi. Ay memang najulu amangot tiki mangulu. Holan na mangguturi do ulan nyonin na dakya. Alay mang songod dia pe amat tau di ngulu na. Sai matua nabur julu amangon tiki ngulu na. Rak marsaur do hami di lapo. Najo tanah mangon mabayar kopi namin inna. Hape dung marsaur iba di lapo di pinggir ni
ulau ni dirok mamusia tong memang naguda ngasingo to siya namat taon inna behiro niku iro mangin na alay na nga dong sitiruon inna naguda ngasingo to nalay na nga dong sitiru be banga nga sadda bimana norak ko kan di basa na king amang na king disan dang mungkin do ono namang isi natay tariluilu do geleng na ro dang mungkin da ba no ba sudi naman no kompleto iba dangelo benon iba mangan ni jadi sudi akka kesaksiat tai tujuan na iko pasangapo debatado asa di hasiholi halak kita mang naidipe kita maringano jala na betuluhon sudi akka panidang nyotai ikon nang memperkokoh, memperkuat iman. Nihita dot halak na ubigisa. Jala idona tinugihun nihatan itu hatta kita sadarion. Mula di Roma 10:17 jadi iman timbul dari pendengaran dan pendengaran oleh firman Kristus. Alanima amang inang. Di hatan itu hatta natulu poin narga sinaking na tinugihon ni para pesalmet tu hita. Di joyod do hita dada holan pananginangi dohot na mamaritahon alay lumubi ma na makangulon hatan ni dapat. Setiap pengalaman bersama Tuhan baik dalam sukacita maupun penderitaan itu dapat menjadi sebuah alat kesaksian untuk memperkenalkan Tuhan kita kepada orang. Dakolan barita lasiroha na bui benotta, gawi barita lasiroha itu akan atau mangyosadao. Bahkan sering sekali berita duka cita itu juga bahkan lebih kuat untuk memperkokoh iman kita. Ibanda saya dok, saya gumugu dumuras do pakilalaan laho mangauhon makilalahon tuhatai uju ro si tahun dibanding ditiki merlasi roha alai mang nasongo dia pe hatan itu hatan neking marhite pasalme 105 di togio kita nah asa ketika kita bersaksi dengan setia Tuhan dipermuliakan dan iman kita menjadi semakin kuat dan iman orang lain juga yang mendengarnya menjadi dikuatkan. Alanima kamanginang dipergugui mahita. Asa dada holan pananginangi hita alai siula hatan di debatama hita di tonga-tonga ning uluta mabuan baritan itu hatai dung jumulu ne kita puji warnai tabaritahon ibana tababotohom masudia kapabahiran na denggani di tonga-tonga ni sudia ka pargulmitun ni nguluta. Amen martang yang mahita. Mauliate mausubau kami tu do pamwali Tuhan debata manami di bagasan minggu sadarion. Di pasaroko kami di bagas jorom na badiaon mamuji pasangapon guarmu na badiai. Marhiti aka edde puji-pujian. Mamuji mamaritahon do pabotohon habal gaon ni asid olong iroham nahu jalohami di tonga-tonga ni ngulu nami. Dulu tugas neko sipatu paun nami di ngulu nami jalanung ngahu patu pahami nasaleno. Alai saya pergugui mahami Tuhan asang dia lam doras jala lam mergugu hami lahu patukon lo menyeroham di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa mabuan pasu-pasu lasneroha manang di dia pe hami maringanan. Saya pasu-pasu ma Tuhan kamanami na nami ruas ni Uriam namar saru di bagas jerom di minggu manuguton. Saya homa na mangaramoti daging nang tod di nasida. Marmudu-mudu nasida Tuhan madalani akara ni ngulu do mangula kaulaw nasida. Saya padaw akapar marang abat-abat nang akapar saiton. Alay saya sikok ma Tuhan. Di hari-hari ni ngulu sidalan nasida jupang akapasu-pasu na maragam palumehomu di tonga-tonga ni ngulu nasida. So ni manang akay anak kon nami salud na sekolah minggu sa roy na posobulong di bagas sa pangaramot yomo matuhad daging nang tod di nasida. Ang giat tung ramot ha porsyon na
Dau sian aka ela-ela ni portibion. Alai gabi aka yanakon halomoan dia dopamu jana mabual lasirohan nang di tonga-tonga ni keluarga. Lumobi dia keruas ni huriam na tongo di bagasa parsahiton perawatan kesehatan di tonga di bagas nasida nang di rumah sakit pe. Obar tunasat surat di bagasan warta ni huriam sedarion. Ali Tuhan tung torop do ruas ni huriami na di bagasan pergumulan na ni parsahiton. Saya homa Tuhan nama daoni pamatang nasida marhite tangamu na badiai mamasu-masu nasida mangalehon sabam niroha asabenget nasida lau madalani proses perawatan kesehatan nasida. Saya pergugui pasu-pasu nang keluarga na mangaraduti hai pason nasida jala saya tupahi ulau nasida Tuhan asang giadong pakyon na laho manarion nasa narikot di parubatan nasida. Song ni mali Tuhan de bata manami di keluarga ni ruas ni uriam na marhabok ni roha di bagasan nasa mingguon. Asi maroha mali Tuhan hodo pangapul na sumurung di tonga-tonga ni ngulu nami. Say pergugui, say apuli roha do arsak nasida. Asang giat tumibu tarapul jala sumuang magugu do pakirimon sian asi do holong ni roham. Asa dia ka ari-ari di dalam ni ngulu si dalam nasida tujulu. Say totong manatap tuhona sida. Lau mangido gugu do mangido las ni roha. Tung molate ma roha nami di ho alei Tuhan de bata manami di bagasan manipat sadarion di sudia aka parsauran nang aka ulon nami di huriam saya patulus mai salu na di bagasan asidot lomo ni roham. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami tangihom matang yang nami. Amen. Maridde mahita jala tapasa ma peliata di bagasan lasiroha. Kuklas ni roha doa dingolukon, dingolukon, dingolukon. Kuklas ni roha doa dingolukon, tentang ni roha kon. Mauliate kuklas ni roha, meringan olongi Tuhan dia. Mauliate kuklas ni roha, meringan olongi Tuhan dia. Mardame jala sonang gongolukon, dirahakon, dirahakon. Mardame jala sonang gongolukon, tentang dirahakon. Mauliate kuklas ni roha, meringan olongi Tuhan dia. Mauliate kuklas ni roha, meringan olongi Tuhan dia. Waktu holongi Yesus dingolukon, dingolukon, dingolukon. Waktu holongi Yesus dingolukon, tentang dirahakon. Mauliate kuklas ni roha, meringan olongi Tuhan dia. Mauliate kuklas ni roha, meringan olongi Tuhan dia. Dongkona uhumbe au dingolukon, dingolukon, dingolukon. Dongkona uhumbe
batangnya koma peliata tu edopan di debata martang yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo na dengga dok nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nileo mi tu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaw para siya kami pilihanon. Pati bulo na rajomu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marihite-hite toddim. Asalamu tadahami godang ni sileo mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajamu, say sauk malo menyeroham di Banua Tungau songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sedarion hangulua siapari. Say sambadusa nami songo panesa nami di dosa di dongan na merdusa tuhami. Una kami tu giyo tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mamu di bagasar dame jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasau rohon madamena tu todim.